Halo teman-teman, hari ini kami mau panen daun singkong karena ada yang pesan secara online itu sekitar 90.000. Jadi kami panen daun singkong yang sudah kami tanam selama ini. Ini usianya sekitar 3 mingguan. Nah ini dia teman-teman, sudah diikat. Oke, itu saja teman-teman. Terima kasih sudah menjadi penonton setia.